Cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Savane FM radio kanubagaw, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka an ka tarata. Sã n bisa fãa zã n kɛpe sẽn be ne tõnd wakat kãngã wã ne woto wakat to tɩ ad kibe wã ne moore wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yãmba rũndã d kibe wã zurada la wotone desembre ki rasmã waya a tẽegda tõnd daar ninga dũniyã tẽmã sẽn zabde ne ninsaal yam daabã Burkina Faso ned pãng bɩ pʋgẽ sẽn na yɩl n tɩ ninsaal yam daabã le poorẽ la rũndã Savane kibɛ kɩtbã rʋʋgã b na n kẽ sɛbla ninga rẽnd la ka sẽn gill n yiis b boond tɩ rapɔrã kosg ninga m kosa pʋgẽ wã yaa rẽ pʋgẽ la d na n wa tog n kẽ d kibe wã pʋgẽ me d wilgdame t'a tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã buudã ad kaset rãmbã ket n kẽngda taoore tɩ rũndã neb n leb n tõog n piisa rɩ-buudbã taoore d kibe wã pʋgẽ d na wa n wa zugu tɩ tõoge n paam vẽenem. Y barka Savane Télévision a get ba fãa zã n kɛ peer kibe wa zurada wegsgo wakat la wotone ad rũndã desembre kiiga rasmã wɛ wã a yaa rar ãn dũniyã tẽmã sẽn yãkde n zabd ne ninsaal yam daaba Burkina Faso ka ned mikdame tɩ sul wala ASLC wã n paase ne rẽ la sulla b sɩd moodame nedg pãnga n na n tõog n zab ne ninsaal yam daabã la sã ne rũndã daarã Savane Média kibe ketbã rʋʋgã b lebgame n wa yaoolem sebr la ning rẽ la ka sẽn yis tɩ boond tɩ rapɔrã pʋgẽ na n kẽ beene la yaa zĩig ninga rẽ la ka sẽn kose tɩ b maan yɛl buud toor-toor sẽn na yɩl n tɩ ninsaal yam daabã tõog n le poorẽ wã pʋgẽ yaa zĩ-kãnga la b na n tog n tɩ n kõ kibe la a gismã la rabo na n wa zugu. Ãn dũni wã tẽmsã fãa sẽn yãk yam n na n zab ne wẽgda la ninsaal yam daaba desembre kiirã rasmã wɛ fãa wã rũndã wã goos-neerã tʋʋm noor ning n zabda ne wẽgda la ninsaal yam daaba ASLC wã taoor soaba Luk Mari Sibriga wilgame tɩ b na n kell n kẽnga ne kibe wã taoore tɩ nin-buiidã fasme la b lak b mens n base wẽgda la ninsaal yam daabã sã n ne wa sul n sob meng tɩ b boond tɩ rẽnd lak tɩ b zaba ne ninsaal yam daabã la wẽgda buud tɛtɛ wã bãmb kẽnga pĩis n ya waood kaar ne log-tʋra yiri neb sõangdbã n yaa Union européenne dãmbã n tɩ gese b zabda ne yella wãn-wãna la d sã n na n tẽeg rẽnd laka rãmb sẽn yiis b seb taoko rasmã noore n wilg bãmb datame tɩ b tũ sor ning n zab ne wẽgda la ninsaal yam daabã pʋga b rɩka koees n tɩ taas leta wã tʋʋm noɛ b wilgame tɩ taoor dãmbã segd n yɩ mak sõng rãmba n na yet tɩ nin-buiidã fãa rɩk n zab ne wẽgda la ninsaal yam daabã b wilgame tɩ leta wã me segd n modgame n lebg n teem no-kẽndre sã n ne wa rɩk nin-buiidã ligdi n kõ parti politik rãmbã tɩ b kẽ non-goomã pʋgẽ bal n wẽgda sabab wẽnsã wʋsg-wʋsgo a yita vɔt rãmbẽ wã b leb n wilgame tɩ bãmb datame tɩ vɔt rãmb sã n wa ta bʋb ra kõ parti politik rãmbã sore tɩ b sõngd nebã ne ligdi tɩ b maand b neng sɛba ye tɩ zãmba sor me tũuda zĩ-kãnga b leb n kosame tɩ polis rãmbã ne zãndarem dãmbã b yẽeg b mens n zab ne wẽgdã la ninsaal yam daabã vɔta wakato b wilgame tɩ veoosg sẽn da zĩnd sari bʋ-kaoodbã sʋka n wilg tɩ sari bʋ-kaoodb n be beene n wẽgd nin-buiidã la b reegd nin-buiidã ligd n pa tʋmd b tʋʋma b kell n kẽng ne veoos-kãng taoore la b ra basa t'a sɛ baa baa ye sẽn yaa neb sẽn dɩk koees ninsb mosã n tee sula n sob mense. B yeelame tɩ b kell n kẽng ne b moorã taoore. B leb n wilgame tɩ b kẽng ne b saglsã taoore n tɩ yɩɩda wa laafɩ wã wɛɛngẽ, korengã wɛɛngẽ, sari wã wɛɛngẽ, yõ-koglgã wɛɛngẽ, tẽngã gũub wɛɛngẽ, sãnemã tũub wɛɛngẽ, ne kãrensã la mɛɛri rãmbã zãabã wɛɛngẽ, tɩ noor wʋsgo wẽgda ninsaal yam daabã a yita zĩ-bãmba. Rẽnd la ka rãmb leb n kosame tɩ b teel kiba kɩtbã neb ninsba sẽn veesdba n vẽrgd wẽgda la ninsaal yam daabã n tũud soa ninsba wã, la b koglgba tɩ b kell n kẽng ne b tʋʋmdã taoore. Bal vẽenem sãn kẽ fãa, wẽgda la ninsaal yam daabã na n leba poore. B leb n dɩka saglse n tɩ taase tʋʋm ne nins pʋga wẽgda la ninsaal yam daabã sẽn yaa wʋsga. B wilgame tɩ zĩ-kãngã b taoor dãmbã boond tʋm-tʋmba n sagende. Rẽ loogr poore, b ningd wa ligda tʋʋma masĩn dãmbẽ, tɩ ligda ra yit ned nugi n kẽngd ned a to nugẽ, tɩ wotone wã kɩtame tɩ ninsaal yam daabã la wẽgda kẽngd taoore. B leb n wilgame tɩ b yis tõod fasɩ n wilg neng sebr sẽn paam to-to, sari bʋ-kaoodb wã, casier judiciaire n paam to-to, certificat de nationalité n paam to-to, ne sɛb sẽn wẽnd woto buudu. B leb n wilgame n na n tɩ baase tɩ tʋʋm noor fãa modge t'a sul sẽn zabd ne wẽgr la ninsaal yam daabo ket n tʋmda tʋʋmã n kẽngd taoore, la b ra bas raood ye. Tɩ sã n yɩ wotone ka la ka d na n wa gomdame tɩ wẽgd n da be tẽnga la a pa na n leb n zĩnd ye. D na n kell n goma ninsaal yam daabã yelle, tɩ rũnnã b boola kibɛ kɩtbã n sõs ne la CREDEC tʋʋm noorã rãmba n yiisi yam paalg b sẽn kẽese ye sẽn na yɩl n sõngba tɩ b zab ne ninsaal yam daabã Burkina Faso ka ne masã wã. Yam paals bãmba ad b na n tikame ne ninsaal Burkina n segd n tʋm to-to la ninga, la b leb n tõog n gese tʋʋmã pʋsẽ yaa bõe la b gãneg pʋgẽ beene, tɩ tẽn-tʋmdbã segd n tũ la pa segd n yaage. Yaa wotone la b na n tiki n na n tõog n tʋme zabe ne ninsaal yam daabã tõnd zamaana kaane. Yaa wã tɩ bool kɩbɛ kɩtbã rũnã yibeoogã na n wilg tʋʋm paala kãngã n yaa bũmb sẽn na n sõnge ninsaal yam daabã tɩ b tõog zab ne wã. Yaa wotone tʋmd n taaga Daoda yam me zĩndame maan kaseto, b na n kell n kõ tõnd vẽenem. Ad yaa sul-paal sẽn dog Burkina Faso n dat tɩ nin-buiidã bãng sẽn segda ne sẽn pa segda, tɩ b tõog n zabe ne yam daabã la b waoog ninsaal yɛl segd wã. Ad sul-kãngã ad b wilga la kiba kɩtbã la b wilg tʋʋm la ninsbã fãa fasɩ b sẽn na n tʋm sullã pʋga, la sã n yaa ne sullã taoor soaba a paas yẽ. Ad yam daabã ad rɩllame tɩ b rɩk no-kẽnd paalle n zab ne rat yeele tɩ rɩllame tɩ neb nins pa b sẽn na n digs tʋʋm noɛɛ pʋsã, rɩllame tɩ saglg a kɩk zĩndb neba t'a dãmb sẽn boond tɩ éthique et déontologie wã, tɩ b tõog n bãnge bũmb nins pa b sẽn sõm n maane ne bũmb ninga b sẽn pa sõm n maane. Ad sulla rãmba ad b kẽnga taoor bal n na n tʋg n pẽge tẽngã naab sẽn yãk yam n na n tõog n zab ne yam daabã ne wẽgba buud toor-toor Burkina Faso, b sẽn boond opération main propre. Ad sul-kãngã sẽn yaa sul-paal woto sẽn doge n na wa lagem sula ninsbã fãa fasɩ sẽn zoe n bee n zabd ne yam daabã. Ad b wilgame tɩ a tʋʋm wʋsgo la bãmba na n tʋme wa sõs kãsemse wa nasa dãmb sẽn boond tɩ panel dãmbã, b na n pugsa yɛla la b tar kosg buud to-toe n taas tẽngã taoor dãmba puk b nifu n zab ne yam daabã Burkina Faso. D kibɛ wa na n kẽnga taoore, premier ministre Christophe Dabire nin-kãngã soaba yɩ zaame la bas b tʋʋm woto ne sẽn tũ ne noore tẽngã naaba président Roch Marc Christian Kabore sẽn dɩke n sake tɩ b na n looge b tʋʋmdã pʋga. La nin-kãngã soab yaa yʋʋmã tãabo la b tõog n zĩnd sã ne premier ministère pʋgẽ n tʋm wotone. Christophe Dabire me sẽn wa n na n wa mikame tɩ bãmb sẽn wa n ledge premier ministre ning zĩigã yaa Paul Kaba Tɩɩba. La yʋʋmã tãabã pʋgẽ yaa bõe la Christophe Marie Dabire tʋm yaa la Gismaila Rabo wata zugu. Premier ministre Christophe Dabire sẽn wa n nan de premier ministre Paul Kaba Tɩɩba tʋʋmdã, b talla pʋlms wʋsgo, bala wakat kãngã tɩ tʋm-tʋmba gẽeg yaa wʋsgo, tɩ tãnsoab wẽnsã me tʋʋm wẽnsã wa yãng n paase tɩ nebã zoeesã la nin-buiidã kũumã yãnge. Premier ministre Christophe Dabire sẽn pʋlem pipi, b wilgame tɩ gos neerã sẽn yiisd ligd ning n tʋmdẽ wã, b na n modgame tɩ b booge la yẽ soaba wɛɛngẽ nin-buiidã gũum la pʋlengã ka pid zãng ye. Rẽ loogr poore, wẽgda la ninsaal yam daabã wɛɛngẽ zĩ-kãngã me pʋlmame la rasmã noore leta wɛɛngẽ sul-n-sob mens wɛɛngẽ, b wilgdame tɩ wẽgda la ninsaal yam daabã pa leb poorẽ zãng-zãng ye. Sã ne wa arzɛka na fɩɩga wɛɛngẽ, premier ministre Christophe Dabire pʋlmame b sɩngrã, b sɩd modgame tɩ yʋʋm fãa bɩ leta wã yʋʋmda moẽnda paase tɩ arzɛka fɩɩge la coronavirus n wa n kẽ sʋka 2020 wã sʋkã mikame mosã. T'a na n boogame. Koabg zug n da wẽnda yaa yoobã lebga koabg zug yiib n paase tɩ b wilg tɩ coronavirusã sẽn kẽ sʋka menga, Burkina Faso sẽn kong arzɛka a ta milliard 93. Teedã ligd wʋsg me rogame wa mui, kamaana, bɛnga, zĩm n wẽnd zĩ-biisi fãa ligdã paasame tɩ nin-buiidã sũur sãam wʋsgo. Yẽ soabã pʋgẽ mosã la b wa n page todsã tɩ nin-buiidã pa tõe n leb n kẽne wa pĩndã ye. Zĩ-kãngã me b sãn paka n zems rasmã noorã, a namsa nin-buiidã wʋsgo tɩ b wɩta. Premier ministre Christophe Dabire tõogame tɩ tʋm-tʋmba gẽega booge la zĩ-kãngã me nebã gomdame tɩ yaa coronavirus n kɩte tɩ gẽega leb poorẽ, pa premier ministre meng ye. La sãn pa rẽ, premier ministre Paul Kaba tɩɩba wakatã gẽega ra yaa beoog n vẽeg fãa. Rũnã wã a pa leb n yaa botoone ye. Sã n ne wa yõ-koglgã wɛɛng mosã, sodaase, polis rãmba, gendarme dãmb sẽn maan kaalem, a rabda bãmb kob-soob zĩigẽ mosã. Sã n ne wa neb sẽn pa sodaas, sẽn pa gendarme dãmb la polis rãmba, yaa tuska tɛgse la sẽn ki n soab n wẽnsa tʋʋm wẽnsã yĩnga. Sã n ne neb n zoe n yõ gã sobendo, b roglga million la pʋsʋka. Rẽ fãa yaa gɛɛl sẽn tõe n maane premier ministre Christophe Dabire sẽn zĩnde yʋʋmã tãabã n ges goonera tʋʋm yelle. La b wilgame tɩ b sẽn da rata fãa sãn ka pidme, b pẽgda tẽngã taoor soaba neb sẽn kõ bãmb sɩda la b kõ bãmb weere tɩ bãmb me tʋm b sẽn tõe tɛkã. B kell n kosa b koɛɛgã pʋga tɩ Burkina wã fãa yãag goone paal ning sẽn watã n kell n teel tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore tɩ Burkina Faso yi pɛtã pʋga la a nong buud toɛ-toɛ pʋga. D na n kell n kõ la kibɛ n kell ne yõ-koglgã wɛɛngẽ wã tɩ nebã sẽn sak n kõ b mense ba yirã fãagr yĩngã na yel n tõoge tɩ ba yirã tõog yɩ tãnsoab-n-soodsa nugẽ tɩ boond tɩ VDP rãmbã ad b sõor sẽn ta bãmb 24 la b kʋyã yɩ rũndã raara wotone la b sẽn kʋ nin-bãmbã rãmb wotone yaa sore sẽn yɩ tɩ wa yug n da b tɩ ta wo wã yaa beene la tãnsoab-n-soodsa gɩdba n wẽ wotone. Wakat kãng tɩ b ra rɩka sore n na n tog n sõnge VDP rãmb sẽn be tɩ ta wo soolmã na yel n paas b pãnga b tʋʋmdã pʋgẽ yaa b rabdã pʋgẽ b sẽn wa n tog n ta tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ yiu yaa beene la tãnsoab-n-soodsa na n gɩdba n wẽ wotone. La sã n ne tãnsoab-n-soodsa na tõog zabã pʋgẽ me a tõnd Burkina Faso larme wã sodaase n paa ne Nigɛre sodaase b naaga taaba n sɩ tõog n na n tʋm zabe ne tãnsoab-n-soodsã. Yaa rẽ n kete tɩ novembre kiigã ra sẽn 15 wã na n tall n tã décembre kiigã rasmã wɛ wã b maan gɛɛl n na n wilgi bãmb me tʋʋmna b sẽn tõog n tʋm to-to ninga. Yaa re tɩ tõe n wilg tɩ tẽmsã a yiibã sẽg taab wotone wã yaa tʋʋmd b sẽn boond tɩ tãn lido la b tek yã n na n tʋme wotone. A yɩ sabaabo ad yaa tãnsoab-n-soodse sẽn ta bãmb koabg ne zaka la paam n kʋ wotone neb me sẽn yaa pʋ-tẽer bɛɛgdba b sẽn boond tɩ suspect rãmb me la paam n yõge sẽn ta ne pisi ne zaka. Zĩ-kãng me b leb n mikame tɩ bõn-kẽnds kẽere la b leb n paame n deege n na n basba. D kibe wa ket n kẽngda taoore tɩ d na n tog n goma buudã yelmã sã a Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã buudã ket n kẽngda taoore kaseta rãmb me ket n pɩɩgdame n kõ tɩ b sẽn mi sẽn ket ne buudã yellem. Yaa rɩta Abduraman Zet yẽnga ne ninda tõnde nin-bãmbã biibu na n wa buudã taoor wotone la b sẽn wa buudã taoorã b na n wa yɩ neng ne neng me ne a Gilbert Diendéré e tʋmd n taaga Solange Sawadgo wata zugu. Rũndã wã yaa Abdraman Zet yẽnga, a Gilbert Diendéré neb chauffeur ninda tõnde n yals sari buudbã taoor n kɩɩs taaba. A Abdraman Zet yẽnd me 1987 a yʋʋmde tɩ b ra yaa gẽngeer pʋgdg Senɛk wã. B sẽn wa n na n kõb kaseta zaamẽ wã, b yeelame tɩ yellã maaneg raare général Gilbert Gẽngeer kɩtame tɩ bãmb dʋ tʋʋm Conseil de l'Entente wã la b wilg bãmba tɩ tẽngã naaba b sã n kẽ zakã pʋgẽ sa-tɛka bʋ pag tɩ ned ra leb n kẽ ye. Kaset kãngã me leb n wa buurã général Gilbert Gẽngeer yellã pʋgẽ paase. La général Gilbert Gẽngeer wilgã n bala tɩ b gomda pa sɩd ye tɩ bala Abdraman Zoet yẽnga b ra bee tʋʋm zãmsg weoog po dɩ b ra pa leb n tar tʋʋmde Conseil de l'Entente wã ye. Sari buudbã meng sʋka b mens n na n gese yel-kãngã tõe n yɩɩ wãn-wãna ned sẽn be tʋʋm zãmsg po n wa gũud zĩig waga rẽ me ne bug raoogo. Rẽ yĩngã yã wã pa kɛgre. Zĩ-kãngã général Gilbert Gẽngeer wilgã n bala tɩ bãmb pa leb n tẽ tɩ yaa bãmb n kɩ tɩ neda wa rʋ tʋʋm octobre kiuurã sẽn 15 1987 a yʋʋmde Conseil de l'Entente wã ye. Yella yembr me poorẽ Abdraman Zoet yẽng ne a Gilbert Gẽngeer sẽn kɩɩs taaba yaa Abdraman Zoet yẽng sẽn yeel t'a Gilbert Gẽngeer n da rat n yõka Thomas Sankara octobre kiuurã sẽn 15 1987 a yʋʋmda raare. Yẽ soabã. Général Gilbert Diendéré yeelame tɩ yaa zirʋɩ fas tɩ bãmb pa ree noor sẽn kõt bãmb sor tɩ b yõk président Thomas Sankara ye. Sẽn na n baas masã kɩɩs taabã wɛɛngẽ, général Gilbert Diendéré chauffeur a ninda tõnde, b kosa Abdraman Zoeti yãnde tɩ b ra togs sari buudbã sɩda sẽn na n yɩl n tɩ général Gilbert Diendéré b tõog n wa yiis b meng yellã pʋga. La yẽ soaba mosã, a Abdraman Zoeti yãng yeelame tɩ yaa général Gilbert Diendéré n tʋm b chauffeurã tɩ b wa yeel bãmb tɩ b ra togs sari buudbã sɩda sẽn na n yɩl n tɩ général Gilbert Diendéré b wa tõog n padem n yi yellã pʋga. Sũn-dĩngã sẽn boonde tɩ route nationale 7 sẽn yit Bobodila so n kẽngde bãmb foora wã fãoobo n maan bezaame. La fãoobã sẽn maan woto, a ko-baoorb sẽn boond tɩ camion citerne n leb n paas ne mobile b sẽn boonde tɩ dĩnã wã la sẽn fã taabã. Fãoobã yɩɩ sũ-sãanga neb sẽn ta nebã tãabo maan kaalem sẽn pʋgb me zĩnda beene teed sãanga me leb n zĩnda zĩigã pʋgẽ. D kibe wã na n tall d lame n kẽnge yĩn-wɩsgr pʋga tɩ d wilgdame tɩ Ligue 1 lona be wã ade a tõogã raara naas n soabã tʋʋmdã tõoga yembre zĩnd maasem n boond tɩ retard tɩ b lebg n na n maane. La a tõogã pʋgẽ yɩ ASFA yẽnenga n paas ne AS Douane, yaa bãmb n tee taab wotone. La AS Douane tõoga ASFA yẽnenga tɩ AS Douane ninga bi-rãmba a yiibu, la ASFA yẽnenga paa ne a yembre. Yɩ stade municipal wã la bala tõoga tõog n maane. Dẽnd zĩig pʋgẽ tʋmd n taaga Ruben Wilson Kojo sẽn zĩnd beene, b talla pẽnegre ne ASFA yẽnenga bal karen-saam pʋgdgã Adrisa Ouedraogo tɩ b na n kõ tõnd vẽenem. Na n pʋʋsa tõnd joueur dãmbã barka b tõog n sũ baya bɩ yɛnga la ka dũniyã sɩɩbe yaa nasarame yetɩ réaction. Wala bũngame tɩ wa tɩ baa b sã me ne tõnd b kẽng leb n wa marsã pʋgã. Donc yel-kãngã n maaname tɩ man ge bala saabã a ka yɩ nana ye. La rũnã tõnd konga victoire, bon, ya normal ya marsã retard yãmb mi Douane la n be position ninga. Donc yãmb na n ge balla Douane na balla tõogo depuis championnat n sĩnga b na pa tõog bal kãngã ye. Voilà, et da normal parce que b la n segda tõnd yaa premier wã, nasara me tɩ premier wã. Donc ya normal tɩ b tõog b bãanda pɛg dũnã me ka nana ye. Donc ce qui est sûr, on a modg tɩ n tʋmdame parce que lundi tõnd segda Racing Bobo. Donc tõnd objectif ya Bobo mosã. D na n kell n goma yĩn-wɩsgr yelle tɩ yaa bɛndã toɛɛga la d na n kẽng yaa pabr commune pʋga n wilg tɩ Coupe de l'amitié wã ada tõog n baasga final la yɩ vʋʋsg rãmbã yiibã sẽn loogã la b tõog n maan tʋʋmdã wotone. La sã n yaa ne tõogã sẽn tão wotone wã, équipe ninga b sẽn boonde tɩ maam ne fo yaa zoodã, ad yaa bãmb n paame kupa wotone. Yɩ tʋmd n taaga Ruben Wilson Kojo Nufẽ la balla tõyã sola n saoodg wata zug n na n kõ tõnd vẽenem. Bɛnda toɛ nin-buiidã yɩ wʋsgo n ges FC Barcelone ekipã ne maam ne fo yaa zood ekipã sẽn wags taab n na n yãk gãndao ning sẽn na n dɩka kupa. Wakat ning b sẽn deng n kõ pipi wã, ekip sã yiibã pa tõog taab ye tɩ b leb n kõb wakat a yiib n soabã. Yaa yẽ moasã la FC Barcelone ekipa sui bia yembre tɩ maam ne fo yaa zood ekipa me paam penalty n dagl n wẽ n kẽese tɩ ekip fãa yaa ne bia yembre. Yaa woto mosã tɩ b kongẽ n na n kɩt tɩ b kẽng tɩɩro bit zĩigẽ. Yaa be la maam ne fo yaa zood ekipã paam bia yiibu tɩ FC Barcelone ekipa yaa ne bia yembre. Zĩ-kãng mosã la maam ne fo yaa zood ekipã rɩk kupa sẽn dagla kupa Pierre Sawadgo b wilgame tɩ b sũurã yaa noog ne zãma ning sẽn yia wã. Yãmb tõe n bãng nebã sõor neb n kɩs b ligd tɩ yaa Coupe de l'amitié, yaa yẽ la tõnd tɩ Coupe de l'amitié. Yãmb pa rẽnd neda ye tõe n tɩ ra ligdi organise coupe. La coupe kãngã ka woto ye, coupe kãngã ka maam tar ligd ye. Coupe kãngã yaa Coupe de l'amitié, sãn laase tɩ kẽng zĩig fãa nika fãa ningda a nugu, yaa rẽ la yãmb yã tɩ coupe tar pãnga. A Polycarte Pilabr sẽn zĩnd beene tʋʋmda ba yãkdg yʋʋr yĩnga, b wilgame tɩ tʋʋm kãngã buudã a sɩd segda ne yãare. A tɩ sʋr yaa noogo parce que rũnã tõnd sẽn wa wa tõnd waame na encourage promoteur a lelle wilg tɩ tõnd sʋʋr nongame bãmb n tẽed yʋʋm tõe n gill n rassemble nin-buiida yẽ yaa sũ-noog kãsengã n kõ parce que yaa zoodo n tar pãnga tɩ bãmb tõe n dɩke tɩ bãmb kambã bãmb yapa rɩk bãmb naoore tɩ tʋʋmdã yaa sõma tɩ b seg taaba n kõ taab yam n tʋm ne tɩ tẽngã sẽn taoore. Pabr commune na mera Amid sẽn poor sẽn yɩ tʋʋmda taoor soaba bãmb pʋlmã n ba tɩ baas n wate b na n leb n yãaga tʋʋmda. Le ya sab me wat bala ya buto na ta. Dɩl maam ne fo yaa zood ekipa sẽn yɩ gãn-daoogã bãmb sẽn dɩ kupa sẽn yãka toogo b paama bal futu balle leb n paas tus pisoobe. FC Barcelone mosã. Bãmb n paam tus 40 balle la bal futu. D na n pʋʋse la bara kʋsg yãmb sẽn zẽnd ne tõnd tɩ yaa zĩ-kãngã n na n tɩk d zabrã kibe wã bee Wẽnnaam taasg laafɩ na n le paama taaba ne kibɛ taab yɛsa.